kebe didipe nukoto nyawe soba nyabe woname nenyi ewuade nyabe gamiasu nimi gbale tugba kudo mi lega apoyame egbebe keke kenyi keke tohe nami le hihe pobudu amea nyawo chan le radio télévision de ta santé be wonomea mejibe nya ponposo alekebe wonanti eye egbea migba le mi agbo le mi abe didipe nupo mo gbo la fi pe afike mi lega apoyame mi so gbero mi anti be wa gba se mi abenya mi le to ebe akpena mi le do akpeto he na mi abe directeur général ke na mi monu popo ya be mi atem no wo alekebe wo na o enya ke la tengbe tu amedopo ami atem so no po mi ano no wo ebe mi gba so gbele mi anti le gapo ya mi abe akpeto to gba le yin ne abe adam de moto oto Coco Bakudo Jean-Claude Mauli wawele mi anti wawe nabe mi le pomi e mi le se mi abenya mi le do akpenami egbebe wona ya no to hero mi le ya pompo kudo journée mondiale de l'enfant africain kelenyi egbebe nkeke atututu be wetri amadengo alo si bebe wetria be nkeke amewe aden 16 juin yenyi nkeke de dovo le hige plogodo apatame le watem sono bonku enuji ene eduploto hankonoto ha gangan ke o pata ogbele poa ne wapo gbonso devi obe jina be enyanti enwa egbea miaucha le radio télévision de ta santé be wona omea nenyi eweade esi setetwa gamiasu wa mi ho mi abe video mi la pompo kuro alekebe itanyanti akpena mi vojenkoa ma bio abe adam de modo toa elaso hare ruda le hayo mea mi ameke o sogbe la no egbe wona mea mi la ko mi jisi akpena mi mi agbe eyizande. Assez violer le droit des enfants, assez violer le droit des enfants. Il est temps de cesser, il est temps de prendre conscience. On a trop violé le droit des enfants. L'a trop violé. Travaux forcés, pédophilie, harcèlement sexuel dans les écoles. Oh, pourquoi comme ça? Les enfants sont l'avenir. Soyons généreux envers eux. Des milliers sont les enfants que l'on maltraite tous les jours. Les enfants ont aussi leurs droits. N'ignorez pas les droits des enfants. Nous devons les aimer. Nyale Benao, Misema. Il est temps de cesser
est temps de prendre conscience. On a trop violé le droit des enfants. On l'a trop violé. Je suis enfant, j'ai aussi mes droits. Et j'exige que mes droits soient respectés. N'ignorez pas les droits des enfants. Je suis enfant, j'ai aussi mes droits. Et j'exige que mes droits soient respectés. N'ignorez pas les droits des enfants. Je suis enfant, j'ai aussi mes droits. Et j'exige que mes droits soient respectés. N'ignorez pas les droits des enfants. Je suis enfant, j'ai aussi mes droits. Et j'exige que mes droits soient respectés. N'ignorez pas les droits des enfants. Oui, je suis enfant. J'exige que mes droits soient respectés. Mido apene Toto Patrick Bakudo et King même sang. Nkewe wotoso e hayantina mia. Mukando jibe ne Amerique pe ke le yebe titipe nu po mo gbole ga boya mi. Ye be se haya be po nu ke o le jole me a ajidonu ladu eye ola bio sebe nu ke le jo mi apata mi nyebe des vieux, l'enfant, la jeunesse, c'est l'avenir de demain. Waweni et sommet. Wa nous kentiye et nous la tem no inene ado. Nia ale gobla ne mia poe le ke mia tem wodoa. E won bia nya o chan sigbe des vieux nene ke we so CDEJ pa de côté nglen si ane o mi va be mia ponpo kudo egbebe nkeke anti ne mia gbaso do nku enuji ne mia be amegangan o mia be etuploto o mia be ONG be nkonoto o be mia o chamile be esokegbana mia toye onele benami mia o chan mi do mia be jina o sigale ke mi poe e mi se chan le amezande ya akpene mi ameko patagba sogbelega po ami lagba se mi abenyiko eye le ya be wona mi a mi o cha mi la ten wonu ko mi la wa akpena mi kaka mi awezon ba mi abe wona mi nenyi ewe ade ntrova ni kudo vinyo gbo mi awezon lo mi aba ho meto papa ku mama o ami si ami fonyo ede a do ape ya jinko ni mi atoku mi ano ko ameko pato pona mi ajia ke o tem demo be mi atem no aleke be wona me a e won o sende gomi eye o le na mi abe jina sigale ke egun be l'enfant a droit à l'information, l'enfant a droit à tout on a mi mon popo ya be mi ava télé RTDS ne mi a ochan e nu ke mi nya sigbe de vi ne nia mi atem aponu poso enti moye wa enyo ewa ma do wezon tohe na Aivi Emmanuel ewe won alo oni sukulu vi o les classes de seconde o 16 ans alo enyo ndo ape nyenjira wa no lo nya na kuta subo itara wage okay wezon kaka Cedro Victor oni sukulu vi o les classes de 5e alo wezon kaka Dosuvi Fabiola ewea wezon ahometo Lisobedo oro 12 ans le cas de 5e alo
Yo. Ma do wezon ne Gertrude Hamenu wezon. Ah, o meto. Ils sont bédons. Papa pour maman. Odo 12 ans, on les classes de 5e allo. Quand on dit et PA et vonyuede allo. La pata n'avait pas vonyuede. Second temps et première allo mewa. 5e temps et 4e allo. Et nyomido akpe nyawe le doji. Et nyon et nous que pour mi va fia mi apata mi nye. Egbeye le ni nkeke ko me kala don ko jina mo. Egbe ni keke ko Fabiola. Egbe le ni 16 juin. 16 juin. 16 juin 2022. Yeni Egbea. Allô? Enyo. Et 16 juin. Azan le hame nke joye 16 juin mi va le plateau RTDS ibe yo apo na amo que o le pomi le gapo ya. Emmanuel. 16 juin. 16 juin et nkekere beni o dedogo be wasono donku devi obejena alo wasono po devi obejena gbo ye maglobe nke joye o sova de nkeke adogo eve mebele Afrique du Sud vaya politique de nani ko wana be apartheid politique ko le glombe de ko wado vovototo yovo kudo ameibo domi ye kodo toto yovo kwa meibo menenea wabe condition de vie allo nono meke o le no agbilea otovo yovo totovo na ameibo to ye mikwabe yovo toa game kodo no nenea yovo toa ejo le don waji si bebe wabe vioa no le doa o ina konji yovo nto no le do ina konji wabe vio le school enke droa o le du enke hiawa o le o voa ameiboa watu amle nonenu no le doa omtele po konji le chon wabe vio chan mtele sukulu ye ameibo vio wa kwebe na devio konya meibo vio wa kwebe na mle don yoju yo chan yo do jina yo be jina chan le odola odeji et devions le 16 juin 1976 devions auto djemoji leo marche alon ko na be azon lizonzon o le we yo le bio le da pa be na an yo chan yo do yo be jena omdo la no zinji alo ano twa fo me na yo be yo chan yo hian yo be jena wa gouvernement ke na ni gan me va ya alo ju plo la ko na ni gan me va ya o mo do ne ne be no aju o degbe na sojo e sojo do de vio me o da tuwe on veut coup de vieux coup grand mais et beni zizi bende de vieux coup bobore de vidéo là oh non blessé au diafoku et o ikonji et beni nde que on zizi le e he ko ni apatame e o beni la nyawa do nkeke on anibe epesia pa wasa no du 16 juin wasa no do coup de vie ko machin grand mais wasa no do coup aji e wasa no po de vieux be jenaji Emmanuel, au historique de 16 juin, nami, et Mukadwe Jibe, miato miano, amere pepe ame, que les didipe nous pas moi, les gapopo yamea, et nous que ye miabevi, Emmanuel, et que ye, ni sukuru vi les classes de seconde, et nous que be blonami, ho que be tsunami, kudo 16 juin, yanti, c'est à Québec, il y a de cela 46 ans que nous y a les Afrique du Sud, Soweto, yo ou de vieux nyao, nous kentio egble, et nous kentia egble la misère am quand dit be odoto aussi, ne Gertrude là il faut nous diviser, nous kentio ou de vieux Yo madame le bon akbe, ne masa yedia, enyake enya fofo Emmanuel Gloire, nyatepe. Les Afrique du Sud, 16 juin 1976, les Soto, Nene Noajo, les vieux Kakemo, les Tuafo, Abe Jeno Dia, Wachoto, de Modi, Wabe Jena, et une conque Jena Kemo, les Tuafo now. Omle Isukulo, no le doa, Omina Condio, Ombuna le Wabado Wamenu, Neno, Onewa, Voix.
ame yovoviwo owɔna ɖe kpekpe ke dzro nɔa oyina sukul ko ameyibɔviwo kpɔ be wole tu afɔ yewo be dzena mea woto be yewoawɔ marche ɖe ke yeasɔ kɔ to yi dzi na gouvernement bena yewo ameyibɔviwo alo yewo ɖeviwo tsa yewo ɖo yewo be dzena womgba nɔ tu afɔ yewo be dzena me vɔa le woabe marche mea gouvernement ke na anyi gãwo mea womlɔ ɖe woabe marche dzi o wodɔ sɔdzɔwo ɖe tu ɖe ɖeviwo me ɖevi gbogbo ɖe ku ɖevi gbogbo ɖe dzi afɔku ɖeke nya fofoa gblẽa enua wɔm zizi na yi ego nea kpata yewo yaɖo 16 juin ɖe anyi sika 1991 ye pesia pea wodana tanya ɖe anyi yo magno bravo la otsa ewa nyawe nyi be ɖeviwo le gbea nyawe nyi esɔ ke gbana vous êtes l'avenir de demain l'avenir de toute l'humanité nyawe le esɔ me ɖo asi ewa mi ɖo la nya enu ke wo dzɔ va yia mi ɖo la mɔnu dzi wa ŋuti nyuie ɖe eye mi azɔ le me aleke abe enu ke wo dzɔ va yi wa ŋgba dzɔ gbe ɖeke o ye nye xɔ se be nua la te dzɔ le mia de le Togo bi anyigba dzi le fie be mia ɖeviwo mi la gblɔ be awo yo mu le yi sukulu wo mu le na yo mɔnu kpɔkpɔ be yo wa yi sukulu ne yo tsa yo wa wɔ éducation de qualité enu ke nyi enu adodoa yo tsa yo wa kpɔ gome le me yo mu le kpe o ye ŋutia wo ne wɔ na yo le ko na yo le ke kpɔ la sɔ tu ɖo mia dzia nye xɔ se be la dzɔ le mia be Togo ke mate dzɔ ewa ke dzɔ va yi wa yo si te ɖo ŋutia ewa eduwo kpata wokpɔ do dzesi be munyi nɔnɔme nyuie ɖo wole tu afɔ ɖeviwo be edze na me ma va Victor gbɔ ma biɔ be ŋdzikpo be agblɔ dzena ameve le enu ke dzɔ le Soweto wa ɖeviwo be dzena ameve ke me wotu afɔa agblɔ na me. Madame le bon appelé. Ne ma so yeyia, ne no mi gblema. Jena ke mo tu afone de vion le Soweto. Ebe dometore onye ya. Omu ina school. Éducation. Bona mo ni school. Omu ina school. Na do we am du na omu da ke me jewe adu. Omu du na nkabo. Enyi nde ke wo veve sese na de vion. Yo bena yo cha yo ari yo do droit nu. Yo ebe yo agbon ye omu lo na yo. Yo de chuo wa me. Awa dole wu mi la. Mia cha mia sukulu sigbe yovo vio neneke la enu ke wo le kpla de mia cha mia kple ro esonti la mia o cha de amegbeto ke mia cha mi nyi la mia cha mi le sigbe yovo vio eviko mia cha mi nyi la obe pa o pas question on po mo alumi wa Fabiola obo npo mo leke be le gboro ya le gbɔ ni a ɖevia me yibɔviwo be nyadzɔ nu ke ŋutia womɖo la gbe be woma yi sukulu ɖoa le ameyibɔviwo ku yovoviwo kpata mea wa kekem dzena ɖeka ye le wa si nya ɖeka ye mawu sɔ na wo be wa kekem wa zã eŋuti woɖo la dati wa tsã wa yi sukulu wa nɔ ɖu nu ne adɔwɔwɔa agbe wa tsã wa nɔ ɖu nu ɖoɖoɖo nu aleke ye be dze ɖoa ne ze tɔn yovoviwo tsɔ ɖuna nua mia tsã mia be ameyibɔviwo tsã wa tsã wa ɖu nu ze tɔn mame ŋɖe kpo dzi wa tsã alo mu nya ye wa ewa ke enua le nenea mi gblẽ fia be pesipesia so 1900 ekɔ gblɔ 91 so 1991 au 16 juin be le hihia kpata mea o la no do nku egbe wan gbe benu ke joa 1976 benu ke joa o la no do nku eji na edukplɔtɔwo
ne hasoso vovovo ke wo kpɔna ɖeviwo be nyagboa UNICEF Union Africaine wo anɔ ɖo ŋku nyawo dzi na wo eye wova sɔ nkeke wa da ɖe le pe wa me 1991 wa ye wosɔ nya ya sɔ da ɖe ye pesia wosɔ na etanya ɖe yo ƒona nupo so eŋti ewa pe ya mea wo gba sɔ tanya ɖe alo Gertrude tanya kɔsɔ pe ya yo madame le bon akpe PMB tanya le français mea et protéger les enfants contre les pratiques néfastes et comme dit maintenant wa gbenu le nu bara wowo wa gbenu enu bara o ko nyobo ana wo de devio gbo wa gbenu le wowo da devio gbo et comme ni enu bara de ole ke o wona voa o so be nu po be ni o do la gbenu le wowo do da devio gbo akpe protéger les enfants contre les pratiques néfastes. Et moi, mia a chon de vieux ji le e funya dodo alo enu bada wowo kudo de vieux muye wa. Ma bio Victor be enu bada ke we mi do jesi be o wona kudo de vieux. Quelles sont les pratiques néfastes envers les enfants? Yo, madame le bon. Ma soeur, il pratique bien dia. Nous badako, on a l'hora de vieux avec dormitoire de Kanye. Douleur corporelle. Alors, on a deux bébés, c'est sérieux de vieux avec l'ami. On a bon fifi bé de vieux fifi, son nom bien haut. On a les balles, vieux, son deux hommes. On a son envie, à souhait, à son abena. Que devient well abena ne yo wene asangba ya weko okpona be nyinde ke mu de kewa corporel nka chamba ni bebe sese okpona be nyinde ko ba devia be la me eno na bebe se na bebe so machino am nyi numere enyo ndakpe ewanyi e pratique néfaste que ye le do VVCC na devia be la me VVCC rikewa e kechon Emmanuel pratique ole ye wa dormitoire kenyi inégalité scolaire ola bena le miabe kotanu mele Africa fia oglona be nyon vio abena a home jena obe omdola isukulu va nyon vio a ma odomi kudonu nya de ka nyon vio chan odola isukulu si bebe no suvio kenene do kentia jena de kaile de vio kekemsi ye no anyinde kem jebe odola nobe sigbe ale kene yovo chon wele funu be yovo vio la isukulu nyoe toa ame ibo vio la isukulu ke ndem le yato so me na wa enwa ye kenya chami no le fi ebe musu vio la isukulu nyoe toa nyonu vio ya o mjajo isukulu antochon mi be nyare ke wa allo Fabiola mo be nyare ke wa mi ame viola jimi gba kudo Victor sta ola be Victor ya musuvie e ya ro le sukulu o ya nyonu vi oyin o ma yi sukulu nyana o enu ade esogbe a amu de po bele sigbe ale ke o be yovo vio ni pla nu nyoede wa pla yovo gbe mi a ya mi pla me ibo gbe mi a no enu gomele fi mu ye ke wa won ne enu ale nene a o le tu afo nyɔnu viwo be dzina me wa alo ewa mi kpɔ do dzisi be musɔgbe o musɔgbe donc ntia enuke nyɔnuvi la wa alo nuke nusuvi la wa nyɔnuvi tsan ela tewe nyama gblɔ be egbe mea dzisi nyɔnuviwo le sukulu wa ole nyi première na classe o nyama le gblɔ be nusuviwa wo wɔna dɔ le sukulu nusuviwo tsan nyana nu voa nyɔnuviwo tsã o dzana gbagba o hlɔna togbɔ be nusuviwo nɔna classe wɔme pɛpɛpɛ voa o hlɔna kaka no le ma bulletin na o hlɔ kaka o compo va ma bulletin na o nyina première na classe o e wɔn fia ne de ke dzilɔm dasi be na ne sukulu fia wari ela va ni première mi quoi donc enuwo do la nɔ kpɔ enuwo gbɔ nyɔnuviwoa nyi gɔme nye be na o nyi nyɔnuvi ŋuti kpɔa ola no home sino nyan kpawe mnyinu nywere olo nyane enyare la no miato jansi so nyanti o men nywere benyibe odola no ogbe onyabe musuvi enyi alo
Nya. Onya enyo. Mabio Fabiola bede. Kene Emmanuel Musuvi ele hulon fifi be sina enu ke ole wo be nyonu vi o ngba isukulu wa na ho me ole zin wa be je na je wa ole to afo wa be je na me wa Musuvi be gba ni wa egba ni Musuvi a okay Georgina nke ponji ba gban ye wa do gade mi wa ne Musuvi dio o va le hulon do nyonu vi o be nko yi wa be do wo nyu edejia o gbon be ame wa nyonu vi gbeme be yin enyonu gbeme kakaje Musu ame gaworo ntoji Musu do klo na nyigban Musu do klo na gban o da na nu ne wa so gba bo ya Musu yin wa Musu cha ona doko le o wa so gbe a Oh, magobe nyang gbonbe sibe nem so do ko ni so da nyon vion be tpa nyem le gbonbe na no suvi agan me ni be no le han do nyon vi be nko be de denti agan ni be ngba ni suvi o très bien voilà sibe be na me so do ko ni so le da nyon vi be tpa be ne nyon vi fia yem nyana mnweri yem do capacité mdo ntete la onke no suvi tian la tewa vole gbena o le zinro jinye be nyon vi mi nya ho me mano be nyem jela onu wari ma nyem nyon nyema vole do ko nyem nyema la ho de jina o do kinja nya be na enu ke no suvi ma le funa nja mate wa juro donc nyema te la ho de jina o quoi enyo akpe kaka toi tu es un vrai homme un vrai garçon tu es un vrai garçon Georgina mto do etem de nto chan le kemi ona chef de demi so amo ko pona de jobe jina be enyagboa me le yo amedo be vrai homme do no oni musu ntonto a ola se no agome be amegbeto ya kwa amegbeto be yin enyi musu enyi nyonu amegbeto eye po be yin vovoto to aponyi be eya enyi musu leke ameya enyi nyonu leke voa wa me via amegbeto yoni et homme avec grand H eye wa donc yoni tu es un vrai homme ale ko suero fifi am kando jibe ne eso o va le tepede vani président de la république vani ministre dea nkando jibe o la wavu be nyonu vio kudo unsu vio pata onezo mori kaji alo ma wa kun do kinja LTP yo akpe kaka nyeba mi sia me kele po mi le gabo po ya mi ele o chapeau non be o le ponupo nyoere ma bio Gertrude ne ma bio sebede o jesi nyonu dio le dumele fie keye wabe jila o dasile wanti yo yisukulu yebe le vina o ma Madame Le Bon akpe le nyabe Togo le fia nyabe présidente de l'Assemblée nationale nyonye Madame Tegan Yawa Digbori alors Madame Le Bon ne nyantocha nyabe jilo ke gbebe mi mai sukulu wa est-ce que mi la teba no fie la ba no émission débat ya kudomia odola da sinyon biocha bano isukulu yo président de l'Assemblée nationale et nyomido akpe noade Fabiola de nyomke ye ojesi ne tobe yebe jila gbebe ma isukulu wa mabazunde gbu meke ojesi ndesi nyonde ona tasi moto ekuna lome aneho ehun nere ke be dilo ke gbebe make school wa eja mava no do ke nusuvi ono ra ogro na bena nyonu viowa o mate wo do ke nusu ono va ke bedo ero kwejibe yela tewe ewe enwa ya mi apo sukulu yiyiku eto papla ko eto be tepe won be ne to be ogbebe eto ogbra be eto ri ole a be nsu ope woni nsu ekuna hun laso o taxi ku de to wa nsu be do ebe yin vo ya nyonu ne to be de be jila ogbe a enwa mate nva no wo edo won egbe ngbaleji Togo be nkono todo ke onyi nyonu eye mejesi etepe ke o legbe a ne tobe omunawe monu popo yo yisukulu o mate no funo de Victor
Yo, Madame Lebon. Ne ma so ye dia, je signe nous que o achan o le tepe ganga mi avec to gofie. Par exemple, Premier ministre Enyom Yeveni, Madame Dobet Omega, nere ke di l'homme d'Asibe School, Mateva kwa tepe wa Mateva kwa no pe wa le Togo. Mateva no ne nebe dontia, e jebe nyon vio chawa na school. E jebe wa school. Yo, nyabe premier ministre. Nyonwe ne do ke money ebe jila o mu demo be ne yisukulu wa egbe ola gbon be nyabe premier ministre madame Dogbe Victoire are ela ba no funu egbe a ela do nyanya wa kaka la temu no gbon be gouvernement be nkonoto premier ministre du gouvernement amewa ele protogo be du akeke we nyonu ebe nyi alo one mon popo ebe yisukulu ebe nyahoma ebe lewo ebe do enwa ola demo na nyonvi ocha wa isukulu amo le gbangban ne mi gbe awo ko mi lajo ba no yo kaka eye mi lajo ba pale fi ojibe agba ya be de ya wa le mi ave school on to jan confiance na mi nu la nyonu le confiance na mi nu oni professeur o oni teacher o ne o mu isukulu wa de wa cho la ba no si onu ame gbe a enyo mi do ape enwa omdola tuafo jena nwamena devio soriao munyon wana monu popo musuku nyonu ki ba ni soso na soe amesi ame bawo enuke bilatin wa jena ke gbale ye otuna afo emena devio ye mi sena vevelu entu Gertrude Nemia so yi wona barabara obe nyame mila kpo mariage forcé allo esron de dena de vie machine akpase seto egamano mesita ne parents kpo nsugatore ola te tutu wa bevi na nswa ne uyu ate sono hoga voile mariage forcé en me esron de akpase se en me bébé c'est que nyom via la so yi vers au mariage moi bébé c'est la te hlen epouvane akpe il vient mpo si o so na nsu apasensen be bade enwa enu badabada la va toso nenebe noa mena alekebe de vie que diozi le massimasime be neva ide esuwa muyewa enwa nkando jibe enu ke o pata le jolly gapopo ya me a elenyi enu ekeye mu don miaji o le tu afo miabe ejina o me eye wa enwa ehia eje esogbebe miasite do yenti sigbede vione ne sigbe sukulu vione ne nuka mi gba pobe enyi nde enu wowo kwame ekeye dona veve sese nana ame eye mu jebe wawo Emmanuel Madame Lebon akpe magbe kengbo e maso na enu wowo barado da devi ogbo j'ai tu le gbon nyari fifi ele gbon be na njebe na wa no zindo de vioji emila bava enwaji enyo wono le ke mnyo bena wana roda de viogbo wa dormitory kenyi ko devi ba odo devi be do devi anpo shin la odo voi ola dashi jila la dashi devia bela no odo machine enu ala te e dokel o la o me fi anu ni vi vi tani ma dombo ni plan gbana ma o le odo enwe alo enwe chamu le mo wa ye ma gbo me kura gbana ma nye awu nye de kare podia Emmanuel va kwa wu ya na nya na ma de mu do ya e do be ni e ke o le e do le vo mi aba ho me do ya e ami po mi le pero mi aba jilonji yo le pla mi chan voi si bébé de vinto ajo la home be si biare ke mia jilo ina dome a ho salaire ke ngbo ya ba po mia dia de vin po shin la odo alo mia jilo la to la ve odo a ho ga ke ngbo ya ba po mia dia de vin po shin la odo e do comme le blanc si bébé de vie ba no ma son do de vie ba ve no nyenyo quoi nyanya ne mi le segome na et on donc et nous on do la gbe jila do la o jina de vio o dana si de vio
et devions tola no doa que dila om tel po devio jua de ya ko be nyobe na ya jo no ado ji papa me le po ju maman me le po ju akema yento ya doa ya be jide ne ya o funu me devio ve na et dans les bandits les voir afike et doivent aller où à dire devia la te jedofa allo afokula te so et do menefa e bila gbahlin problème buva famille ame nyane mile muse gono ape kaka ne ma su epo le ke a ha ke o so to mission ajinamia ha wa déjà nu ke mi po le me a mo se be enyi enu aganre bo ape adam de modo to a ele toji ne ele funua ne bagba troso ha wa lo da mi ne nya po enu ke mi le yo be devi be do wowo ke ye muje bene devia ba wo wa ewa ni abio mi abe adam de modo to ni waso ha wa lo da mi. Assez violer le droit des enfants, assez violer le droit des enfants. Il est temps de cesser, il est temps de prendre conscience. On a trop violé le droit des enfants. L'a trop violé. Travaux forcés, pédophilie, harcèlement sexuel dans les écoles. Oh, pourquoi comme ça? Les enfants sont l'avenir. Soyons généreux envers eux. Des milliers sont les enfants que l'on maltraite tous les jours. Les enfants ont aussi leurs droits. N'ignorez pas les droits des enfants. Nous devons les aimer. Nyale Benao, Misema. Il est temps de cesser. Oh, il est temps de prendre conscience. On a trop violé le droit des enfants. On l'a trop violé.
míado akpe mi gbatrɔva míado akpe be Togo ye mi le ye ɖevi ya esɔ kudue wa va ye kigmesa ku Toto Patrick bakudo mianua o xɔe le si le gblɔ be kebe le gblɔ be n'y aurait pas mes droits ne ke nɔ Soweto gã mea enuzizi be nya eye nyi enya wa ɖevi wa fifia o la sɔ kudue ne ba vɛ ganu ne wa tu fɛ nea ame ke xɔ ɖevi wa ɖe agble me be ne ganu na ya tu fɛ nea ame wa tsã ele si gbe ame kewoe ye le wu ɖeviwo bo le da ole gbɔn wa be dzina be nya nene eye wa mi kan ɖo dzi be edɔwɔ tɔŋgbe eye Emmanuel gblɔzã ɖe abe ɖeviwo wɔna masɔn mi kpɔ ɖevi wa wo kɔkɔ kpe wa ɖe asi me ne va wo le tutu ta gbɔ ne ɖeviwo vɛ sɔ pɛlu wa le ku ekɔ wa mi kpɔ nuwo keke me edɔwɔ tɔŋgbea nu dze be ɖevi bawo ɖo ɖevi wa ŋkpɔ si ɖo nene be nɔnɔme ne ba wɔ aleke be do enyo muse tsã be mi gbɔn be popo nu wa gblɔ zã ɖe ya be o sina alɔvi na ame ɖewo o ƒona ame ɖewo ma do we zɔn na mia be tsitsa apetɔ Justin Amenyibo ewoe nyi coordinateur na CDEJ anexɔ ŋlɛsi Pentecôte wezɔn yo madame bo ahometɔ nisɔbetɔ miawoe le dɔ dzi miawoe le kpe ŋku ɖo ɖeviwo ŋuti sigbe coordinateur nene sigbe tsitsa nene miawoe fiona nu ɖeviwo kudo etɔ esan va aleke mi wɔna enufiɔfiɔ na ɖeviwo ɖo ne mi la fiɔwo enu kudo etɔ aleke mi wɔna kuwoe ɖo mama akpe kaka mama madakpe na etele abeti kpɔtɔwo adakpe na miwo tsã mi kpɔkpɔ kemi na mi ɖevi yawo be wotsɔ wa ƒoƒo ku ɖe azãya ŋuti ne mava biabia ŋutia sans baleke mi kpɔta mi nye nenea ne mi dza afiɔm ɖevia mi ɖo moyen ɖo si gbe egba ku nɔviwo nene kusu be ne gbe do vɔvɔ dzi na ɖe ve kpɔa emi ke mi le fiɔ wa o la nye do vɔvɔ dzi na le do ba yi wosɔ fiɔ mi le Afrika ba yi wosɔ kplɔna me wosɔ fiɔ mi eye mi nya wa ke mi va ɖo dua me le ŋkɔ yi me kudo enu metoto kewoe tukpɔtɔwo le ɖe le bubuawoa mi va kpɔ dedesi be mu nyi eba ye wosɔ fiɔna nua me eba mu nyo be woasɔ afiɔ nu ame ɖo ne ɖevi ɖe wole fiɔ nu mu le nye o eye ne go ƒu ekpo ne tɔ avi dzi kpɔa wọn akpɔ tɛ kpata gbadate mu ale ku ne ti eye bɛ la nye o ta mi va kpɔ dedesi be eba mu nyi nu nyuie o ta mieux le mɛ ko fifi ale be centre o me ya le bateau parce que mi gbazana eba asɔ fiɔ nu ɖevi asɔ hɛn ɖeviwo wa technique bo le moyen bo le ko mi zana ke wa wɔ be ɖevia nu ko le dzi be ba nya bate mu anye yo akpe ewa ne va centre gbere kpekpe gbea nye ma kpɔ eba si gbele kebe nɔ anyi san va yina ne no eba ya ŋgbale o eba ya ŋgbale o enyo mazua leko fɔnro nyisɔ be dɔ egbe be dɔ yo opo le sukulu kpɔa egbe aya yo gbɔn bo ŋgba po mi o va nya be nu vɔ keke mi o ɖo nye tɔ yi sukulu kpa ɖe me nyi soa ŋgba le se eba be nya nu vɔ keke mi o vɔ la vɔ ya opo le sukulu a opo le sukulu kpɔ ebe na bi de ya emi sigbe yo po mia emi be yi azikpe me be mia trɔ kpɔ nu ke mi me kpa mi te kpɔ nene ro mi fa na bi kwa alo mia sɔ ta gblɔbe nye nem te kpɔ nene ro musɔna ta sɔ tsɔna ɖe bandi akpe ne o wɔ nua yo via wa ne o va yi ban mea enu ke ŋuti o vi o ɖo yo la kpɔ la nyea o ŋgba te dzo va kpɔ ne ŋutɔ kura o la sɔ ta sɔ tsɔ eban dzi la dzo no fan vi tɔwa ye wa lo Gertrude de yo madame le bon akpe ma gblɔ be no via mia mi se na veve voa nu tan ɖe le a woɖo na nɔvia mi viɖe ne enu ko o le fia mia nyatsanya te nɔ le
Bano via mi se na bebe wona nkpencha na mi. Akpe. E wona nkpencha, e voa wa do via mi vire. Ah. Ko be wa di vire. Oh, mi agbon bere, on gba via mi. Nya tati ba be nya dare. Bare, nyolo, ba dona me vana, voa, munibe welebe kene, de via munya muwa, game o la pueon. Sigbe la ho menenea, nya dasi sukulu toya, sigbe la ho menenea, ne de via wonde, ekeye munyon, yebe jebe, wa gbene, eye be tobe bakpo be yaso gbene a ngba gbene le gake me tutu eye be wonua ngba pu game o no pu game ke ngbe le gbenu ane a sigbele ke maju agblene ne a enya ko le gbone a mu le ja le o do veve se do e le favi mu le ja ten le e toro nu ko le gbone anti o bo ho adon eva gbon enu kebe wo a enu kaka nwa ejichara je ba fanu wa o ma gba te ba pu nto cha kro wa mi po be eyala nyon wa gba ko to be do la po de via chan do nu kebe wa ntia no la po chan alo mi ameve egbinu ameton amene nwa esu o we voa o la via déjà egbe nto de ka ke mi le ya npo de vidéo ke gbo we mu va émission les filles o kplo we va noa gendarmerie do noa renti enya ya affaires sociales trova gendarmerie nu ke déjà be yo toso Ghana yo so e plelan va kodo o te date si a la vie ngba ba le mi yo va so e la vie kodo e mi o leke o te wo de si aroma e ponye on va noa ponye be o ku de si yo du ye wa no gbova be o telan le de si ami ye be po de via no pontine a o manya be ye nto ajiu wa ewon wa edinafu mi pona popori o chan no a dokpla le dokpla pe o la te do pe la no moto fifi ye amo patala va no yi yo la be dokpla via mu onu nwe de o si yon yo patron yo la no pour le moto alo mi npopo a o la pour review le moto nwe de a me sa me la va no yi le view ko le pour le moto a me sa me va le kwa nka la te wo les vieux encore le pour le moto à monsieur Amélekwa et nana nkpene na molekwa et nous que be woye au pour à molekwa mal nkure choye ne gba et la gba va wonu wa tombeke jugba elani nkpene amo pata vale yi yo le po amedo to na te aponyo de yo po yo le po nwa eye o le gbonbe on gba po ame be ne o le sukulu a on gba po ame leke o poso nya wanti o nya be chicha mama akpe am popo be nya LTP ne o fodi via po a nu ko le dibe ba nya ba te nya e me blessant no la ba po la do vodi na chamuni ka kemeye o le fie noa eye o la afu e wa ehia be ame pata ke wona dokudo de vieux ti chao éducateur wa nyan ko na be psychologie de l'enfant no nya de be psychologie a enu ke hia o la wone aso fie noa o la nye e o no wone kwan ko ji ba nya la nye yo ape kuromie we gamiantia esuvo ma no popo be nyawaji la bio Gertrude be ke o glombe on gba pomi le sukulu ke o voyo be o ne no de kareka on gba pomi le sukulu ke o ade le miabe nu papla me ade le miabe sukulu be nu me ade egblende le miantia lo leke yo madame le bon akpe ma glombe ko omongba pomi ko wa le nyabe sukulu be nyame alo nyabe papla me leke mi dona veve no akpla na san mi gbate le kple lo ke tia mi nyabe na ne mi wodo acha nyero omja pomi omja on ekpe na mi yo majwa enya Gertrude bon mi gba le kpla nu pe de katete le potiti ala va po po la tro jo ba mu nyon akpe
munyo eleke mekebe akpaji ye munyo lo ewo sukulu via lo chicha ko grobe ngba po ki wa akpakeji ye munyo lo sukulu via akpaji ye munyo lo Fabiola obo ngba ro po mi le sukulu ki o le apo npapla me ade ko ngba le po wa de nuka be wona o ke yo ngba le po mi le sukulu a ena be ne chicha do exercice ntocha mi ngba le o school ntocha ne chicha le okura amola no to milano blevi le classe me voir comme mi nyabe chicha ogbebe ngba po ameko wa ndate po mi wa milano nke dromia ne do edo ntocha be gamea milano ndo le classe me kaka chicha la bidilajo eye munyombe school vio wa no enwa le nya ya me fifi ade ameko o po edo jesibe ne opomia egble na nu le nianti yo ngba no pomi ke o ameke o gbron ne be nyaade fifi ade leke mi la gbron na wo bo wo mu nywere na yo wa lo mu wo mu nywere na yo wa mi la gbron no be la firo wo nywere kungbe la firo mu wo nywere do ala fiko wo nywere ni be ne afiko vele pour via kakae oda bientia ye ko gbogbo ngba zamba ko wa ela do dijona de via gbogbo ngba zamba ko po a e wo nwere afiko mo nwere ole a enyi be ke ye gbogbo ngba zamba ko de via nya gbogbo ngba zamba ko wa ye be gbebe ma we system ma po yo wa e wo e do dijone a ye o wo nu le chicha agbo do ne de via lo no ne e so ba po bi mi ami veni a enya be de via la fan vivide la bonne la trop bova e be do agbova afike o mpele wa e la dado mezena chicha ala ju enyo mi da pe mi la trova mi ade vi ogbo ne mi ase nu agon me bere mi anto mi abe nyoe eye o le ji yo gbonbe ongba pomi o do amesugbo gbleke mi worun toto me vovovo wa o po ebe de vi ogbonbe ne yo po ba pa yo vona enuke yodo la wa yomu wonu ne chicha gado mewa le sukulu dio wia chicha ila le ba do asi ke ngbela ba no po edoko le wa mi wole be ke be ba to te ro ngodo me no ku ba o to le hun le do ko si tititi ne fi ko nya so esro nu anu le chon wa o la be so esro enu enwa obo ngba onu wana mi o wa eke mi la se gon me si gbede vi nene eye mi anto mi la nyabe enyon yo le wo na yo eyo la planu le yo do kwesinu munyi be do la zi yo jigbe yo la odo wa mi jo ale gbon ko ngba le po mi o wa eye wo e ba mi ami ngba ya po mi yo oh mi ngba ja po mi yo ne mi la nya anu a mi la nye ne mi ma nye o wa mi anto mi abe nya e do mi do la se gon me be yo nto be nyoe yo le ji e ba mu ona nu nyoe de pe kwa mi amedo po de vi me kaka ko sin egbe a ame ko po va ya o gba poto le fun we parce que be e ba wo nu veve kudo yo e ba wo nu veve kudo yo kwa mi ana ni mi ade vi o mi anya be e ba e fun wa me be nu ye be yin ele bible mi pepepe be wa corriger des vieux wa noa contexte que mi o gbon ele a eye gome mi do la se nyoede eye gome mi do la se on gbon gba gbenya ne vieux o la gbenya ne vi enya gbegbe na via eye yin e ba be nya ke va kwa e mo ke no la gbenya ne de via le a mi la ba o to so eti wa mi do ape be egbe kenyi 16 juin journée mondiale de l'enfant africain miao chance gbede vio nene le togo bi anigbandia mi va pour nous pour les RTDSB et moaji le mia be wona nenyi ewe ade be wona mi akpena mi ewa matona Gertrude be ameko pata do to wa dakpena we mint seconde de cas ndakpena nyabe comptable alo ameko kpena renti le nyabe centre mea dakpena parent nyu dakpena hono nyu vovovo. Merci. Fabiola ndakpena to dino to kekenku ameko le kpomia keke ye ndakpena madame le bon to chankele mia gbole fia ndakpena miebe coordinateur ndakpena miebe hono ndakpena dilo keke akpe majwa
Ndakpene coordinateur, ndakpene madame le bon. Ndakpene tani kuno nyekele pom le ga poya me ndakpene. Ndakpene comptable kudo assistant akpero. Yo. Miao cha muso mi abegbe rodu Emmanuel Bakudo Victor begbe kudo miakpata C2J metokpata Pentecôte Englesi mi do akpene amesiami mi da akpena directeur général mi da akpene mi abe Adam Demodo tokpata ameko pata pomi le kapoya mi akpena mi won mi lagba dogo mi lagba ba ye jike akpe kaka bye bye.